Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de This Love Doesn't Have Love Bean: Se Tiene que Enamorar por Trabajo, basados en el libro. El chef Oap habló y contó la historia de cada tipo de ingrediente en los Nueve Santos, cuando vio que el narrador no había ido a ninguna parte. Luego el público procedió a comérselo. El sabor picante de Inglaterra tocó la boca. El joven casi gritó, salió con satisfacción. Escuchó una leve tos y rápidamente la ocultó. Chef Oab todavía tiene una expresión tranquila en su rostro. Cumple excelentemente sus funciones como cocinero. Cuente cada historia de forma clara y elocuente. Posó accidentalmente ojos frente a Chef Oab con sospecha. Porque sentí que algo era extraño. Su corazón latía con fuerza. Way no quería engañarse a sí mismo, pero la distancia es solo el alcance de una mano. No se puede engañar a nada. Su corazón latea con fuerza, y el corazón late cuando el chef está tan cerca. Todo era extraño, como si este lugar, esta tienda y la persona frente a él tuvieran algún tipo de magia que lo dejara completamente encantado. No puedo retirarme. Diviértete con la degustación. Dijo el joven de blanco e inclinó la cabeza para despedirse. Fue entonces cuando se dio cuenta de alguna razón. Así es, le gusta la albahaca. El señor Plawan es un amante de la albahaca salteada, no importa qué tipo de albahaca hay en un frasco, con qué tipo de cosa esté salteada, él la comerá sin reservas, siempre y cuando esté salteada con albahaca. Y el cuerpo de Chef Oap huele como si estuviera por todos lados. Wey levantó la mano y se agarró el pecho izquierdo a la defensiva. Eso no estaba bien. Nunca había tenido el corazón tan acelerado con un hombre, o oh, nunca había tenido el corazón acelerado con un aroma. ¿Dónde ha sido tan severa la albahaca antes? Era casi imposible reprimirlo. No quiero venir aquí todos los días. Come albahaca aquí en cada comida. Y sí. Huele salvaca arrogante todos los días con la nariz. El teléfono móvil suena. El joven que aún no podía controlarse tomó su dispositivo de comunicación y lo miró. La pantalla mostraba un mensaje del jefe de la agencia que lo había enviado aquí. El mensaje era breve. Preguntaba secamente sobre la comida de hoy. ¿Delicioso? ¿Vale la pena el precio? No respondió con la intención de hacerlo mételo en tu bolso, pero la pantalla tiene un mensaje, sigue apreciando nuevo, su corazón estaba a punto de explotar, ¿conociste al chef Oab? gana el corazón de ese hombre, esa es tu misión, el sonido de plagua gritando fuerte resonó en la cama, tan pronto que la gente que estaba parada a su lado, tuvo que extender la mano y acariciarle suavemente la cabeza para callarse, fue entonces cuando se dio cuenta y sonrió. El joven vendría a fisioterapia para tratar sus problemas nerviosos, la zona de la muñeca casi inflamada. La persona que hizo esto no fue otro que JJ, un amigo del departamento de primer año de la Universidad de la Facultad de Ciencias del Deporte. En cuanto a Jai, estudia en la Facultad de Educación Física de Papad. Y si sé lo que te ordenaron, ese amigo de ahí estaba siendo pretencioso y preguntaba en serio. Si no ves que está en el precio del trabajo, arruinaría tu cabello bien peinado. Pero viendo el vestido y la seriedad de la profesión, te lo daré por una vez. Hazlo. Un médico como yo simplemente lo acepta. Respondió en tono confiado. Al mismo tiempo desvió la mirada. Ir por otro camino dicho esto. El fondo de la pantalla de esta clínica de fisioterapia es limpio y utilizable. Deja de levantar pesas.